Amri KSA branch pen patirpi ponsi pini Durong LP School along education awareness asai kepadok pon. Amri constituency kaparlo Durong LP School along pini niphai 21 ra Aru achiklo 2023 arni Amri KSA aro pen patirpi ponsi education awareness program asai kedeng pon. Bangso along KSA Amri branch amaiphu Ajit Rongphar pen mei chepahemphu ponsi mei along mesen mesen alamthe rat aphan than pon. Labangso along KSA Central Committee a members Rensing Rongphar, Hamren District Committee Games and Sports Secretary Babusing Milik lapen Durong LP School along Headmaster Mensing Tokbi, social media worker Dorsing Terang pen danglok penang an KSA along klemrappet kethe kiding atum chetongdunsi mesen mesen amei pachun pon. Bangso along kosonsi Amri ahavar arat a-osomar ta toklang anatthu kapang kachethang unji pen kemesen atovar api apo atum aphan kevangpi thekji aphan ansose toklang amo anatthu kapachunji aphan tame alanglitum aphan Durong arat atum aphan than tekang. Amri Borpung kedo lai. KSA longle pupo, lasi nangtum abang ke longle longle pupo, laso kele puthot itum local charli pachung nang ma, pulo tangte pachung nang, pachung nang, pachung nang, pachung nang, hanglo nang, lasi tong kali kali nang. KSA long live! Karbi Lo Charli Asong chethe pading nang ma? Karbi Lo Charli Asong chethe pading nang ma? Karbi Lo Osomar local charli pachung nang ma? Local charli pachung nang ma? Jutang langno pavir nang ma? Jutang langno pavir nang ma? Abangke labangso ahavar aphan neli message kipi kangtung alamthe abangke lahelo. Ilitum a-Karbi akhei atum ta kapaphit ho pen puthot aphrang kevangji aphan pulote kangpingkuk aluti along pen puthot kathe-ang aluti kevanji aphan pulote ilitum toklang acharli abangke akenangsot. Lasi abangphutin adon ahem hum atum api apo atum pusitame labangso toklang kapacharliji aphan asomar atum abangke bor-i ponpo pusi pini labangso education awareness program pen ilitum kapado pon pen ilitum ningthe ponlo. Labangso kevangjilang arong, kevangjilang aningkan pusitame lapuson nanglitum nanghumri bom dima? Nelitum kevangjilang aningkan puchot lapu kali, nelitum ke arnivang pusitame arong tin nelitum humri bom vangbom. Lapen labangso toklang kacharli amo abangke abangphutin ahem, a-Karbi ahem, ariso ejang pen kechenglo aklim osomar atum anta thekrappet nangji, rerappet nangji pu nelitum Karbi Lo Charli Asong atum matha ponsi arong tin ta humri angbom vangbom lapen ladak pusitame pini chot kali, penap ta nanghangthu pote penap ta vangthu pu nelitum ke. President. Awareness meeting kedo along labangso arong student pen lo, parent atum aphan nanglitum kelang pen ason. Pini nelitum labangso cherok tok amei mate la toklang ahin paphrang ni pu amei nelitum abang ebi pen nangtum aphan ketheklong ke lahelo. Alangtum sitame, krim smart atum sitame kacharli abang ke nanghangpik. Lapen api apo atum sitame asomar thek nangji pu abang ke alangtum sitame aning do. Lasi alangtum abidi pen, lapen ilitum Lo Charli Asong abidi pen, ilitum chingrum rappet pen, alangtum itum aklim osomar atum aphan bidi suri akemesen thandunsi alangtum aphan sitame kevangji arni toklang ahin thekser ser ji aphan bidi suri pidun bompo. Lapen itum sitame thek an chini an abang ke alangtum aphan cherapdun bompo si. Sir, ante labangso arong along abang ke pining ba pining si nanglitum nangkahumri chenglang ma, ma kevang kedamtang aningkan pusitame lason nanghumri lang? Oh, nelitum la Amri a-branch pen abang ke ato to helo muchar mat pini abang si kechengsi lang. Kevang aningkan abang ke vangbom. Oh, kalang non kevangji apor ahut abang nelitum un-an abang ke kevangji lapen ansose kachethanji kachimlongji aphan abang nelitum apor chesik pensi nelitum kaiketa me chesik pensi dolo. Pini ladak nelitum Amri du, pini ladak Durong LP School athengno, mate LP School along nelitum Karbi Lo Charli Asong pen dak Koson ma ilitum asomar kethek ne kere ne, lo kacharli ne, api apo pen danglo osomar atum kosonsi dak cheroktok pen lo pathekji ma, labangso amei si pini dak alangtum KSA atum kevang. Lasi penang an Karbi Lo Charli Asong tiripi amei pen danglok, ato dak Amri aro asong an chingrumsi alangtum an penang an abidi suri pikanglo. Lasi ning theparpiklo pini pen abangke ladak a laso angkang ariso ejang osomar atum pen danglok api apo atum anta un an abangke amena asomar aphan kosonsi lo chepathekji ma abangke alanglitum anat pen ta bidi suri chepidun ponlo pen chelangdunpo pusi nelitum ning theparpiklo pini pen ke. Lapen ison alam choningri kangtung lapu helo. Pini ladak Amri angbong ta ladak do. Lapu abangke Lower Amri pusi pukoklo. Mane ali pen helo bikbik ladak. Ali pen helo bikbik atok ano arong si. Ladak masor atum penang arong tin amasor pi. Tebon sita irong bak amasor ladak lo kethan pu kave. Ladak amasor atum lo kethanji kali, amasor atum arong tin ta inut bak aphan si chiklo pen suri isi suri hini pikangsi lo pathanbom. Amasor pini chiklo thom phli pen pini arnisi nini an dokok pen anpar kave. Lasi laso area laso angkang along jongsi school pi pusita, amasor do pusita, lahai a teacher atum aphan nama alo thanpang atum aphan control dun thekthe pulote lake school pi teacher pi ta levelo. Lasi neli Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong kejapon akhai Tuliram Ronghang pen danglok, Karbi Education Department EM akhai Sir Richard Tokbi pen danglok, alangtum aphan choningri lapu helo, nanglitum la nelitum alom amasor atum aphan un an abangke nangtum nanglangdun ra class nangpadoverji aphan nangtum nanglangdun asonte meparji. Lapen hala high school managing committee pen danglok nelitum school authority aphan ta batai batai pachinilo, tebon ta pini ta lahai amasor atum aphan dak action nangken ke non ta ave. Lasi neli alangtum aphan choningri parpik prapjin pen laso nelitum angkang Lower Amri along kedo-an a-teacher atum ta action kenji aphan lapen school nangpathanji aphan nangtum aphan choningri parpiklo. Tong kaningje ME school biji pu lasi labangso ME school aphuthak isi chini thani. Oh, ladak Durong ME school along abang, ladak abangke Durong lapen Lower Amri along Durong lapen Terang Nokor along ME school nelitum chengbom. Dang dum non jongjong abangke nelitum rat pen chingvai si dak school managing committee pen si nelitum school pathanbom. Lasi ning theparpiklo, ladak osomar aphan, osomar ta untik abangke,